Halaso ni kaching pon lasi. Manpeng pilo apot halaso abang Karbi Anglong Autonomous Council ahin mena la manpeng nangpi pensi. Laso proposal abang dengponpo abang labangsi nelitum ta ning thepon. Lapen arni abangke 20 arni abangke Prime Minister ke abangke program 20 arni abang Prime Minister ke abangke program dokok pulo tangte lasi pini ke 17, 18 ma pen apor pini kenang pulo pen apdik. 19 abang. Kali do-ik nangpo. Ahemphu abangke dak rong asar pimpo mar lapen Mizo atum abangsi akangtui nai atum abangsi kahemphu nangpo, nelitum ke dak rat arme paprang chot padang sin tipul nelitum ahemphu kali. Apotsi hemphu avedet pulo tangte chari abang avedet po. Dongkamukam ta chok kalite dak Langpi ta chok. Hasta bachar cherson he. Isi abang. Apor abangke lapuson si nang kachingvai-iklo, ho, dak kaprek kaprek kemen chingki than-iklo. Jongsi rat ameipi abangke angkangpi all Karbi Anglong rat itum rat abang rat ameipi the punon punon kopima kachingki kachethan ke rat ahongjai pen chekroidet aphi pede itum chingki ke kudan pen chethanlo apot. Rat atum kekroi si nelitum kekroilo, rat atum ateng si nelitum ka dun apot nelitum kadokave rat aso sai si lo apotsi. Apotsi pahala, apot abangsi, non abangke ahavar tin penta monit abang dorepo. Ladak mane inut banghini chingki dam chomi putum kalilo. Ladak ahavar tin non abang itum havar asongja si chethan thek mati. Kopili pen Bithung pen Rongkhang ko, yo bisar chethan thekpo si. Havar asongja, havar arat abang chethan thekpo. Havar arat dak recho rong asar pen kadokave do sar angbong pensi kachingki than abang kedo pon ahok kachingki ta. Lapen haladak kopima kiri balam the jam random si chekroilo, chekroilo, chekroi kiri pon ako chingki ta. Hela abangke law and order teman isi manpeng kipilo, lasi arni abang alam lo pulo tangte penap abangke jongsi purthimi kenam dokok 19 arni abang koson ma. Isi tiap arni. 21, 22 e dam ne detpo. 21, 22 ne itum aderong chotpo lang lo. Kanghon atum ta. Penap jongsi purthimi kemang avedet pulo tangte penap ba un rat ke. Rat ke kaita ready lo. Nang ke praplo pute nangtum ta un-an ke praplo pu mati. Purthimi kemang ke mane support le pita chok lake. Oja sita proposal isi pitu nang penap. Oh, penap lo. Final. Athema kachesong atum keso, Muthe kali lake dak pen alam mati hodi sita. Netum abangke mo penap si kemelo pu alam lo mati. Keno hala kevangji abangke sita anu kaprek helo. Lasi hala kevangji aphan abang CM aphan abang pu alanglitum laso proposal abang papiam nang. Mo penap pusi hadak atum abangke kar-ilo pu abang he. Jir ta ding-olo. Anke penap ti ke non pu recho pen chenglok pu Kathar Bura pin pu mar atum anta apor ave pu koklo kre sirkep abangke. Anke lapu kechoche atum ta jir dingbomlo. Anke tarik ingkoi pon nang pu ta tarik ingkoi tang ke Prime Minister vangji Guwahati pulo ta pu dam ruk le pang ton ser masi. Anke ingkoi ta koi ingkoi ra isi hini le ko der pu bom. Alam abangke purthimi kemang ke le government a-program binak mati di. Apotsi la executive member abangke alang gundedet sitame lake thang ave alang members le executive committee le chitonoi lok thai nune lake. Oh, laso. Chok, laso proposal papidam nang alanglitum pulote. Oh, proposal pina amo mo ko research mo nang ko. Athe ladak abang rat atum CM aphan si kar-i binak. Dak abang. Dak lapu CM mate recho si chelang mati. CM ya. Pina ba recho program ko lang ya. So lang lo. 20, derong lo lang ke, 20. Derong lo. Penap lo, nangli mungkin nangthik kilali ho, kedo ta din ta. Kalite penap abang first preference penap lo. Penap abang penap lo. Best option ke penap lo. Amat hini a-option ke lelo abang penap lo. Apar abang just reply nangpipo mati. Dak kan abang ke penap lo. Uri chok hai dong order pitang ete vang nangpo CM ta pilo vang. Ate than ta mili ta mane penap kali pulote 19 ke recho program do, recho atum nangdo, recho lo pinpomar pen danglo ke Karbi atum anta. Mane nangchetong lo 19 ke, 20 ke Prime Minister abang ta langdo pudun rupo. Hapu pen ardi bom ko pulam ya, masi dak pen recho atum ta dolo, pinpomar atum ta dolo, dak rong asar atum ta dolo, rat ta dolo. Madak pen nangpudun abang ke mo penap si kemelo pusi pudun abang ke proposal pon helo. Bor. Oh, then, 12 pen ke rat abang pi. Ili thik te vang le. Official announcement ke dak si vang nangpo. La venue along vang si dak si lang start tekang nangpo. Lahai hai issues pu dak chingvailo, chekroilo masi, laso moment abang ke. Mane dak si kiri lo pusi te he. Jongsi dak kachingvai chekroidetlo pulote he. Dalam. Dalam. Ino ko la pulo ke. Langsung ke. Kali kali la rat amei pi ke dak si dopo na. Kali rat amei pi ke dak si dopo. Oh, na temat hari ta kechingki alam abdidun tha aphrang. Ladak la official discussion along puna mahala abang ke. Lake isi delegation dopo, with recho atum dopo, pinpomar atum dopo. Havar ingkoi ra throk arat atum an ke inut banghini ta representative dopo. Kami dak abang arat ingkung tong ko mati ho. Ke ladak abang ke bang. Amo la copy pon. Amo ke toktang pon. Kali labang la dengan lu dulu ya, member. Lasi, recho kehai pen nanglok pinpomar pen dak chesong rap rong asar kithi kiding. Korte ingjir atum an aphan ta kapachini pule thot ke lapu henlo. Alanglitum pen nangpi alo ta mo Karbi alam pen atum kai pi lo. Te kechinilo lake council pen kachini aphan isi asithi nangpalelo. Lasi alanglitum asithi nanglitum dengdunlo lapen ke dak la hunger strike kedovek abang atum a-members amen council atum ta nangji pu amatsi kachingvai thek aphan lapu. Lasi ladak pen akangnivek abang atum ta dak bang kep do. Si la alanglitum amen ta nanglitum alanglitum arideng pajirdun-ikpo. Dolang, dolang. To. Churui lo alanglitum aphan ta, ilitum alam ke ako puthot atum ason alanglitum ko iko horai ilitum alam. Chaku sar lo ke alam ke ta. Ta pini nanglitum dak kevang. Mane dak vang pen pile kethan ketang. Dak vang pen thanlo mane authority pen ke discuss ji aphan mane ready lo chingvai nang pulo. Lasi alangtum aphansi mane la hunger strike kedo members atum aphansi mane alangtum convenient isi date pen time nangpidun non, so ateng itum council authority aphan proposal abang mane pachini nangpo. Nanglitum aphan CEM tong nangtoi lo ma? Authority nangtoi lo, council authority nangtoi lo. Ladak alangtum abang pi alam Chithi nangpilo, chithi abang officially principal secretary pen sign lo, pen chithi nangpale lo. Pen ke non alanglitum aphan alam pale lo, alangtum nangpulo mantum alangtum convenient date and time pu abang pulote pen amatsi chingvai nang pulo, lasi nelitum ako non council authority aphan labang pachini dam thupo. Ilitum laso ateng si kachingvai, laso ateng si chingvaipo. Kirip ta laso ateng si rippo. Kekroi le laso ateng si kroipon rapetpo, kroikre le kroiponpi rapetpo. Choklo thurpak lelo hala doctor poli atum dolo, la chuche junje kachesong, achak atum pulo drama pu. Tumi Rongphar sangho aphan mane comment nai pidun abang dolang. Mane la-an lam nije kangtang ke lake, mane kacheparjam thap bo putum ta do. Lasi ahok ahak ke drama ma keklem thap ma abang dak si angthek tang bomlo pini an atum medical test ke konang, phurun free free abang pulo ibu durphan. Saline bom, saline ajur ke si bom long ta. Lasi lahelo alam ke. Malaria lo. Malaria lo. Kangsam pulo, kangsam pulo. Malomso kadokave atum sitame dopik sina. Non itum sitame, ke Karbi Recho atum sitame itum anong le-etlo. Lasi non malomso philo tangte itum hormong arnam kipu abang dengponpo. Lasi la dengde aphrang aphrang malomso alangtum sitame lamthe ithi thini thanponpo lapen det aphisi hormong arnam abang pupon ikpo. Lasi kadokave atum sitame pu dopik sina dei ho. Hadak cherap bukha, korbong kadokave pu van-ik tha no hotel no. Lasi non pangcheng pon dapo, Horbong Arnam ipuba. Lasi kadokave atum same malomso apor atum dukli lonang, anuttin ta langdun lonang. Oh, anuttin mata chunirilo itum kedo jamji aphan. Ya, anuttin name ini vet vet ason mesenji, oh, itum kedo kethak bang sapso. Ajahak atum aphi atum ta theklongle tilo, lasi anuttin ta pu ini pen. Itum do thak mesen pen, kadokave atum same langdun lonang. Athe lapu aphi atum ta do jo, latum ta achar pen atum ta kelangdun atum do, lasi atum ta bin erji. Lasi non pangcheng pon dapo. Lasi ahokpet abangke non la ahopor nangkipu abangke, akaprek kalilo je ladak kechoche kejunje atum pini an ke place kechong. Apotsi government atum aphan un-an pen, latum aphan pen kecheng Karbi Anglong arat aphan kachichi kachethan kapahan dap nangji, kapachun dap nangji, laso aphansi kadokave sitame horon jatang nangpo. Labang lo, non abangke. Si kadokave sitame la chunelo pu abangke arnam kipu nangji kali. Athe latum aphan pan atum kedo pen Karbi Anglong arat atum kadokave ta theklonglo apotsi government atum ta un-an keprap pen, penap angbong nangkachiki kachethan pen, kechok kechok ke area si nangketak pen, laso kapachunji aphansi laso bon nang. Do eta horbong e, ketang ra lu. Po horbong le pu sign na. De, Dongri anam do lo, Paran anam do lo, Richard Ford lo, Patrick Ford lo, pini, lake kena de, lake dam de, lake mena ji, lake mena ji, lake bi de, ara do lo, lake kiru de, lake chongni, lake chongni, kiru de, lake chongni, kepengji, sila jo government system la ni kikim polo ji, ano polo sana, Dongri anam do lo, Paran de, lake Paran, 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 Paran de pini, ani kena do lo, lake sila do lo, lake khe do lo, lake kiri do lo, sa do lo, sa ba do lo, sa, si ano do lo, sa iya do lo, sa, katu ba ni pekela, ni pekela, sa ra kena lo, pati kiri, pati kiri, pati Kaja pati kidum mena pini salo mena po. Kaja ka aki dua na ratul samya pini. Dome na po thaki na polo sikar jang mo rana Karbi. Kali ratul angke dua na pini. Karbi Anglong imi thang long ri thang long pa. Lori jalong ri lo pa jalong ri lori jalong pa lo pa jalong pa. Kasi lo ka Karbi ara dua te Karbi ara dua te. To chuche de chuche de do chuche de do. Tayo na lori thang lo pa thang lo ri sa po thang lo pa sa po thang. Kala ke the dua na tun dame ke di lo tame. Siap tun dame iya tun dame la kiru pachok dun pachok dun. Dak ejo, ejo crazy, mi crazy kedo atum an tame, ase ki kidu na po jephan na po pura na. Lori atum ta long pan ko na lori ta po ma pa ta po ma than long lo tine lo. Ani pare ra, ke pare ra. Ata ga rat kari alo, rat ke na, kijun ya phan kate ti ke than, ata ga pati ki sera ya phan lori ata lo para dak, non para para ani kene ra, kene ra, dak bang crazy, kedo chuche ni atum an tame, na lori ata lo para dak lo atum an ta, phan pachar ke na po, mu pachar ke na po. Lapen la, CM EM atum sitame latum ning kela tin pakidara, ladak, pachiki na po pe than po, rada kiru kemang si pachove pasok nak po, kasi nang longri lo para nam data, ne longri pari lo para pari pu na longri nang para longri sa polo pa sa polo ke sa polo sa polo sa polo sa polo, nang ni pali sa polo do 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 sa ke nang ne thong jana plo. Te pini ase tum dak, lo bare pia longri alo ne ke pini, richo bang pi ke the bang pi, longri habe do, para be do, kanjo dak na bang, chuche, kedo juje kedo tame latum ke, tame thai jong ju kali jong sen kali bang Karbi Anglong arat aphan, si bang kiru pon kemang pon. Lasi ladak ke yo sahab atum sahab atum kethe atum keding atum iyang atum CM atum sita. Ladak bang pen, rada kiru kemang lo, nang pachiki pame nang pachithan pame aphan, nang longri sarpo lo pa sarpo lo nang, ning pakila tin pakila ra, pen abang bong kachiki kachethan lo aphan nang ning pane dulu si paro te paro. Angno, masa angno, laki angno, phone angno, hoi angno, mai angno, chingri angno, chingri angno. Nang pini ke thek nang ni ke nang si phone angno, masa angno. Nang abi ke sai, abi ke sai, pura ni nang thang angno, pai phone angno. Pini chingri angno, chicha angno. Pini ke thek nang ni ke nang ni. La ada bang ke isi atum aphan tayo. Ase ni pa, ri, bang ke kemo ke dam lo sita. Tikuk pilong le, tanah pilong le, rabeng pilong le, phan pilong le, pai phone angno. Lasi, horbon nang kipu abangke, ningse, apotsi non abangke itum aphan, keme ichong aphan abangke itum aricho. Ain tale, la pathan pakulung. Pini dak dak iro kursi jungji. Tula hem tula pene sarnung lo he. Kedak le som chok. Dah holbong de long lebih de. Atu na no. Hai Parman, Bang Du, Ali, Bang Tum. Hai Parman, Bang Tum, Bang Tum. Acara kom, 1924. Yang kedua, itu hitung. Dak piring tu, piring tu, dak si kabong panelo, kabong. Dak si ahok lo nelitum si, nyarkai tu tai hita kang lang. Bang, dak si itu, alangtum nangpudun ateng tu. Christmas kami, siang kan sikiro, itu kan si, nang damnai, pusi mitra abdi pulo. Pusi nang dam pulo, damji, pusi pulo, pusi. Soteng ke same pini. Di Christmas teng abang ke alangtum council Pen sonni alam nangketoi, pen kachechak kachingvai nangji pen sonni alangtum melo alangtum kangding chirui, mate kachesong akhei mane atum aphan kachinghon ma kachingso dopo. Lasi sitame kachingvai along abangke klangpo, lasi kopi alam pisi chingvai ma, pisi chingvai ma abangke, chingvai alongsi klangpo. Te kachingvai abang nai sakit derlo. Tame kachesong along abangke ahok lo. Keder ta dopo, keprang dopo abangke itum itu lo. Lasi itum Mahatma Gandhi sitame tani koi. Ante chingvai ta so hunger strike do. Lasi kaprek kaprek along sitame itum ke 35 days ta chingvai so do. Sitame kachesong along bonde lake phone phone po. Lasi pidun ke kali, pidun kachesong ke. Sitame penap, sitame penap, sitame kachingvai do, government pen, non Karbi Anglong a-government chiri bo, non chief pen nang, pen dak non kachesong atum arat lo, bai atum Karbi akhei lo, kar-i. Laso, pima kechak ke angin, abangke kachingvai alongsi. Kethom po. Lalu isi abangke itum neli kai lapu riti. Itum kachesong along abangke kenangji abangke itum abang, antar sitame hemprek aphuthak sitame itum non atum neli ta neli pu teka, lasi itum ning isi lo teke. Kachesong abangke aling pilo itum ha, aling thema dukpilo, ithi thema dukpilo, itum ning isi lo teke. Alam nangpi. Dak, mane bang atimung chipulo, mane bang aronghang chipulo, mane bang aturon chipulo. Itum bang aso bang non deni. Alpha ke itum kar-i, hemprek sitame itum longji. Lasi lahai lo itum klem pon-i non, isi alam leadership, Karbi Anglong non leader dukpik non asong dukpik itum. Asong ong thung ong man ke, komat aphan lo ne, ke koi ni, so si bang maham, lo lo tum, rong so tum bang ke. Ma aphan ne, kapithe ni puta, bisa so lo. Non pu ne kain ta, weta dolo, halo, nangtum si, kachesong paphrang tum, hemprek pamane ke tum. Asal aphrang aphrang dukpik lo, sitame itum aphan ahok pen nangtum dukpik. Min ke lamati, teman, ahok pen nangtum dukpik. Aling thevan po, tini de. Tehai nai po, tehai de po. Api tang tini de. Sonsi dampo ma mo ke ke. Lasi kedamtang sitame, neli masi hadak Simsor along dolo, Toksong dolo. Jumio. Lasi dak PGR, VGR along alam dak, dak hadak. Ladak ke airport lo ne, lake kom class khom pu. Tapon te lake son pu ladak ke. Uthi si, abang ke lasi, government atum ta aphi tu iti pu. Wang mat Islam non pinang pu, abang ke. Pu, sitame halatum aphan akhei aphan ta, nada, kachinghon ta do. Wang thang ni. Lasi, ison ta aphi si klem pu, ison ta, Chief Minister ta, Chief Minister ta pu, pu. Abang ke, dak airport di dak, kalau pun ta dak election, election itu, isi keluar tu, council itu. Kai dak kasih pu, ini masih, dak di bawah. Masih, baru itum tahu pen. Ada, itum meeting dulu. Selain itu, apa itum kira lo? Mat, jadi tahu ni lo. Tidak si itum, sitame, itum council pun sitame, for kenai pakai penap. Sitame dah nak chingvai la. Chingvai ke sitame. Ini for dunia ini. Pasal pakai musim terap. Mangke phone update na, itu baru kita tahu. Lasi neli thek pen, tangtang si tang, itu, apa.